Haiya sirlai mani apa jotono tabok betel khulokha sini songjak dia rizikni bisingtui khlaiye bo jotono phuluknai aroni jotono naharnai jotono ela eyam hai putuk ka lan khe jotono arasuribo tei jotono sini betel mali ko khabiman ko eyam anyo sini betel bagai hamrona jotono phulugani sini public rokno sini kaitano poito khainai rok jotono hayungni borok no phulugnani bagai homo sing video khaiyo jotono yasko sungi khorok bomoi kaitani Haiya jotono suilaiyo hobo teibo borok line rom laijak ayang bising rogo tongkho jotono jaga kwrwini bagai sing waisa bai surilai maya haini bagai no je nangma simi sanlai de jotono Haiya yasko sungi khorok bomoi surilaikhya serai bai okra bai jotono Haiya yasko sungi khorok bomoi surilaiyo sagri swari rok nga side pasao tei sini songjak sini diari jokngkha bo basa rokhe bo tei Kwthar saro borok je surinai phainai rok no tabok tei dolsa sengnai jotono Kwtal ka Haiya surilai phika serai khonai jotono tongo okra bebak no tei tongkho borok Bazar pe pe tam khalat banai jaga jotono oke sagri swaring bring dolsa sela ang dolsa sagri swari ro te khoroksa sela tongo oke scam Bisi ni bagai basai mania Rola ang basai maksa habai tangmaikha je lason sogui tongma klaikha tewai bisik tongkho sasuk mayakho yasko sungi khorok bomoi surinai ra surinai rok suri tongo desini betel Haiya Kwthar
jotono Kwthar ni songjak dia rijak ni bisingtwi khlai swnamjak surilai tongmaio Hambai Kwthang Kaitano Tinini 2025 ni 1 tarik Chini Taphani Bagai Sang Tini 24 gonta Hanya hai Sang Surinan Bagai Sang Kothom Naijak Haipano Sang Ko Je Chini Bisi Kwtal Chini Ephphata wo Sang Bosro Waisha प्रत्येक मास नि 24 तारिख जों सुरिबाय थांपनो जानुवारि नि 1 तारिखे जों अर हायावो जत फाइले रकनो जों यासको सुङै मा खुलुमलायो यासको सुङै मा खुलुमलुबो जों प्रत्येक बोसोरनि जानुवारि नि 1 तारिख जों बोसोराव वाइसा जों हायानो जों खुलुगै जों जत यासको सुङै जों खुलुमलुबो आसोंना हामबाय Kamu sagri suari ro, engke, yang beri roko.